The Legend of Astrea Prima, motor jadul standar. Udah pernah jaya di masanya, Astrea Prima. Motor kawat. Ini motor udah langka nih. Udah sangat jarang. Udah termasuk motor antik. Udah masuk golongan motor antik. Orisinilan belum pernah diotak-atik. Sampai jadinya sobek juga belum di. Motor legend Honda Astrea Prima, The Legend of Astrea Prima.